Andamos en un Stage 1. Yo quiero así, no quiero más. Más durito, más durito. Más duro. Pero está... Toca, toca, toca. Toca, toca. Ok, último día con el volante de fábrica. Lo podemos ver aquí, no sé, está muy grande. No sé si se siente muy, que agarra mucho espacio. Mi cojona ya, págata. Entonces, bye bye. Vamos a poner un quick release steering wheel. Ahí está. Bueno, como pueden ver la diferencia, es un NRG Innovation Quick Release. No sé, estoy satisfecho, me gusta. Se siente bien, buena calidad, ¿sabes? No sé, se ve lindo manejando, ¿me entiendes? Puede ver a través el dashboard y se ve lindo, ¿me entiendes? Atrás, como en el fondo. En cambio con el de fábrica, todo eso lo tapaba pues la bocina, donde está el cabrón airbag. Pero ahí se ve todo bien lindo. Realmente que me gustó. Para que tapa, se sale. Ahí hay que usar las dos manos de verdad para que salga mejor. Pues. Tácata. Ay, mira qué lindo se ve. Pan, ahora yo voy para la casa. Me va para Walmart. Con eso en la mano, no lo suelto, papi. Tú estás, mira. Me gusta. Me baño con él. Ahorita cuando me vaya a dormir, lo pongo al ladito a lo mío. Tú sabes. Bueno, de verdad que me gustó. Se lo recomiendo. Se ve más racing, se ve más, no sé. Se siente más ganas de manejar el carro todo el tiempo. Me encanta. Se lo recomiendo, no sé. Le doy un 10 de 10 para bregar, ¿me entiendes? Vamos a ver cómo... Esta es la primera vez que uso uno de estos. Pues vamos a ver si más tarde me gusta, me aburro, me quedo con él. Compro otro diferente, ¿me entiendes? Vamos a ver qué pasa. Eso es todo. Hasta la próxima. Yo, mu pa. Y ya tú lo sacas y lo pones así normal, con un clic. Chévere. Pero todo esto es el espacio que te ofrece. Claro. El O sea, si te peleas con Cristina y hay espacio para dormir ahí. como para dos. Para dos. Para uno cómodo, pero Dos bien. todo bien con Kailan y ya mejor. De verdad que sí, me gusta. Chévere, Lo ¿eh? recomiendo. Y también puedes sacar las llantas también. ¿O no? Eso es el último. Mañana va a venir con la... Mañana vengo con las 4 llantas acá. No, para tener más espacio. Le di un botón y la llanta se va sola. O los asientos, ¿no? Más espacio. Pero solamente el timón, ¿sabes? ¿Lo vas a estar sacando siempre? No siempre, pero es como es un lujo, es como que realmente la idea es porque las personas que van a correr, el asiento no se puede inclinar ni nada, so, ellos tienen que sacarle el sillón para ellos salirse, ¿me entiendes? Entonces cuando van a entrar, ellos tienen que entrar sin el timón y después ponerlo y ahí queda, ¿me entiendes? Claro, ¿Qué quiero decir? claro, Si con esto ya ellos no, se les hace bien incómodo salir y entrar, claro. alucina. Como pueden ver aquí, él no tiene timón, no tiene volante, no tiene el timón que está aquí, pues. La idea de esto es
tener más espacio, para salir y entrar. Entonces para conectar esto, lo jalo aquí para atrás. Ya, Ya está, ya. ya está ahí. Y cambia todo, se ve más racing, se siente mejor. Ya. Para sacarlo, Así pues ya puede salir y entrar más rápido. claro, mira, para sacarlo. Ya. Nos vamos. Ahora hay que sacar las llantas también. Las llantas pues hay que aplaudir. Vamos a ver esto rápido. Oh shit. Oh shit. Damn. A sacarlo, tiene que ser. Ay, mira, está caliente. Ah, caliente. Ah. Lo dejé, lo puse. Tengo que se enfríe porque está calientísimo.